Assalamualaikum dia wakatu mak salam kaganti siriah jo pinang ibaratkan rokok nan saguluang. Pangarang bungo baso basi mak pamuka rundiang karang banyak lila jo mak pamanuan. Alhamdulillah wa syukrillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min sururin anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabi abada. Amma ba'du. Adapun kemudian daripada itu, cupak panuh gantang balanjuang jatuh kalam tikuluha sukatan urang minang. Jo salam mak sambah kami anjuang. Pila jo maaf kami pinta uku aja jangku ku talampau. Welah dun sanak pananga kasedolahnya di hari sehari nang kuma entah kuari kunan bayi atau kutiku kunan elo sadang ombak tadu angin selesai indak tadang ngalap ye nyombak patanang tanang do sanak dudua patanang puluh do sanak menangakan kami dari grup saluang rapap itu nang akan mencoba nak mahibur do sanak pada kesempatan kini. Welah dun sanak pananga kasedolahnya kok sakit di bari bacacah kok banyak ke kita bari buat karena tak ada nama kanda bakat tu kami pada kesempatan kini ko bakat tu tukang saluang tu tukang dendang selama menangakan apa nan kami suguhkan ko dan kalau ada ka bakanda bisa dibuat di kolom komentar ada kamar request lagu bisa dibuat di kolom komentar saluang rabak petunang.
tabang buruan sangkanan lidah oi manarimu sangkanan lidah oi manarimu biarlah katia indah disambut padu manis batin lenangku padu manis batin hari nanggalo lagalo pane jamu takakau di halaman jamu takakau di halaman hati nanaro ayaro jame rasu kalape oi dari tangan rasu kalape oi dari tangan oi nambadang kang tendo jogale hulang mambuwe kopi bagulo kurang mambuwe kopi bagulo janji nelamu hilang lale sumpah menjadi oi gulo sumpah menjadi oi gulo amanyo tabang deng muda indah katelo antah keburuan keburuan tonali antah keburuan keburuan tonali lima letabang indah kaiko antah kemurai indah bakati antah kemurai indah bakati oi pulau kamu ayahnya kasih nan balai panjalang merah oi nan balai panjalang merah tak sampai dalam kasih oi parang sabi dalam tasudah oi parang sabi dalam Ramila balai lagoto baru Rami dan sadang lagu kedua Rami dan sadang lagu kedua Sajalah dape gantinan baru oi jonan lamu lalu oi jonan lamu lalu Betulah run sanak pananga kasadolahnya sakit kita bari baca cah kok banyak kita bari bompu nak langkuk burau ini kepada run sanak nan jauh di rantau ataupun nan berada di kampung bassalam salam lah bu kepada run sanak ambo nan di Jakarta kepada noni nan di Jakarta kepada dabas sate
kepada Ayu Rangkoto, kepada Fatimah Azara namrado di Batang, kepada Uni Nurpialis Mesra Cani, kepada Hasan Nawi Langko Group, dan kepada Mama Ambo Kati Majoindo namrado di Padang Panjang, kepada apa kandung Ambo Pak Zulkarnainin nan barado di Palu. Pada Pak Zul, semoga sehat badan, murah rezeki. Marilah kita bersama-sama membangkit tentang terandam menaikkan seni dan tradisi saluang dan rabab di Minangkabau. Bagi orang ko sana ko nama nantara dulu takudian kan bari maaf kami di sana. Tadi lupa ambo memperkenalkan nang kabasaluang kini ko mungkin nak lupa sana. Ayo ambo Cendra Rajentan. Nan badendang mungkin tak siang lagi itu adalah anggota grup saluang rabab itu nang adalah EN Melayu, asalan dari Kota Solo, anak dendang pribadi yang bawa. Gitu. Ayolah sanak panangga kesudahannya, muga sanak merasa tebur kepada Pak Zul nambrado di Palu, ko lagu ko diminta di Pak Zul, mintakan menyabui namanya di jam pantun, imbaukan nama Pak Zul, dan kepada mak ko Mak Kati Majoindo, tolong sampaikan Mak Kati Majoindo, pinta kuliah mak kandak balaku, mungkin ke kami pelakukan kandak mak, kinilah masuk je ketikonyo, mungkin ambo talambe karena dek sibuk nan bertemu kesibukan ambo mencarikan pari indak bersih punggung nak pesawat sehingga nak bisa memenuhi permintaan sana-sana. Kini bulu baru bermula kami merekam video. Ambo Cendra Rajentan akan mencoba maibur di sana balik kepada di sana nan jauh di rantau ataupun nan berada di kampung, semoga merasa terhibur. Lagunya lagu Bunga Dahlia. Bunga Dahlia aku lagunya sebenarnya lagu dangdut, kemudian dirombak menjadi lagu saluang.
di sana penengah kasedolanyo Makati Majo Indo ko beliau berada di Padang Panjang. Salam kepada Makati Majo Indo selaku orang Pagurau. Dengarlah pantun di mamak ko sampai duduk. Nak langkuk gurau semalamku. Lah tahun mak cara aja lu buat. Saju aja mak tarasa juga. Kan itu Indo. Jadi Makati Majo Indo dan Pak Zulkarnain nan Barado di Palu, semoga sehat badan, murah rezeki. Halo Pak Zul, ini kok tadi lah kita tembak, lah kita pantunkan Makati Majo Indo. Ini kok Pak Zul nan Barado di Palu, Sulawesi Selatan. Di Sulawesi Pak Zul kok mah. Jadi Pak Zul Palu kita membawakan pulau di dalam pantun. Kepada Pak Zul Palu, kok sasek kita di ujung pantun kembali kita ke pakar pantun. Dek talama kita bagurau namanya Pak Zul. Kita bersalam-salam balik kepada urusan anak kita nan jauh. Moga sehat badan, murah rezeki, dijauhkan yo sakalo bala dan penyakit daripada kita bersama. Itulah permintaan kepada urusan anak kita. Namanya meminta lagu iko Pak Zul Palu dan Makati Majo Indo kita lanjutkan gurau semalamku. Kalau karena alun ado nama kandak nampaknya kita lanjut kepada lagu tetap kita papanjang. Itu papanjang bantuannya ko dari Jakarta, meminta lagu ko di papanjang, berkirim salamnya kepada dosa anak kita dan berado di Padang. Yang
Itulah nak penengah kesedolahnya bagurau kita di udara melepihkan hati na sedang rindu. Nak penengah kesedolahnya kalau ada nang kabakirin salam atau nang meminta lagu bisa ditulis di kolom komentar dan mintalah lagu apa nan terasu bahkan tak boleh bahkan tak bagurau lah kita di udara seperti Pak Zulpaluko atau Pak Makati Majendo dan ada juga kandak dari Pak Hermansyah
nan lah ambo buik lagu beliau meminta lagu Suntiang Patah Batikam. Itu ambo bana pedendangnya sebagai Cendera Raja Intan. Tu di situ nan basaluangnya adalah Windri Melayu, tukang saluang lamu ambo. Baliaknya kambo, deknya ado, jadi ambo jadi pedendang baliak beliau saluang. Itu sabana badasu permintaan Pak Irmansyah tu, tukang saluang lamu banan nan basaluang. Kalau ambo ko calak-calak pakan biasanya ke sana ambo kok kesaluang ko baru beraja-raja baru nambesu ambo pedendang. Dan karena ambo memang dari dulu dilarang oleh mama ambo sabir Sultan Mudo nak usah basaluang, uangnya di bedendang sajalah. Makanya ambo ndak mau fokuskan basaluang. Jadi kalau nak ada tukang saluang kini ko bisa ambo mansuan suai daripada orang nak bosoh. Dosa nak panangah kesudahlahnya setentang buah tangan kami kurun sana nyampang kok kurang lama mani raci bawangnya nanti alwi kurun sana rono pucek dek kurang kuni kok talamba kok tahamba talambiak matama, maafkan kami tentang itu. Maklum saja lah dong sana lado di pacik derang darek mak garam di pacik rang pasisi mak karambian jawa di piaman bawang mahari pamane ko mak kami naninda adu dayu makosa tentang salah sili sumbang juga warung sana kok talenggo ada supanson pun tuah pangulu koknya takirai martabat tuangku nyukoknya talinte nampati indak tasabui tabacor kami bagi orang ko kepada Allah ambo meminta ampun, kepada donsana ambo minta maaf. Bamong ko itu maaf memaafkan adalah kewajiban kita sebagai insan, sebagai umat muslim. Wajib kita maaf memaafkan. Malumlah karena kita dalam pagurawan. Kalau ada salah janggalnya, beri maaf kami. Ya sana, ambo Cendera Raja Intan dan EN Melayu, pedendang Saluang Rabab Tunang, mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.